What's up, YouTube? Yuh know seh unu miss mi, yuh know, mi people dem from 416 876 Jamaica, yuh know. Yuh know unu miss mi, man. But mi tek a one likkle break and mi go a Dominican Republic, yuh know what I mean? So mi have dem footage deh weh mi waan fi show unu and ting and ting. So mi just tek a one break and just tek a likkle relax. Although mi a build a house a Jamaica same way, yuh know, people. Unu see outside look yah now. Yes, mi people. The winter is on, yuh know, man. The winter is on, mi people, pon wi right yah now. Yuh understand? So like mi did a seh, yeah, mi tek a one likkle break, wi go a DR, go spend a one trip. Lost my suitcase on vacation, so the trip wasn't that good. Come back a Toronto, still a wait pon mi luggage, yuh know, mi people. All right now, mi still nuh get no luggage yet. Mi $1,000 sneaker, mi clothes, people, all dem lef mi wid is a mi underpants and mi clothes pon mi back and mi likkle bag weh mi bring. Mi did haffi buy all a one, two clothes over deh. Yuh understand, mi people? So, and a like mi nuh waan mek no vlog, yuh know, mi people. Like mi tell unu already, yuh haffi have yuh mind set to mek a vlog every week or every two, or two vlogs a week time, yuh know, mi people. But wi could pass dat, wi go come and wi talk again, mi people. 'Cause like wi seh, weh wi a talk, wi a talk, yuh know. Yeah, man, mi people. So, like mi seh, di week deh, wi go a DR last week and ting and ting like dat. And now wi back again. Wi been back fi like a week now. But mi tek a likkle break off 'cause mi neva feel so good. Mi get sick over deh. Think mi did have gas problem. And beer, dem come back, mi haffi tek beer pills and stuff like dat. So, doctor seh mi cyaan drink no more beer. So wi haffi cut off a di beer right yah now. But, other than not least, yuh know seh wi come back fi talk about di dream house in Jamaica, yuh understand? But people, come fi talk about, yuh know. Right now, pon di dream house, I think right now wi priming out di spot. So in between, yuh a go see videos and clips. Yuh done know mi do di ting from long time. Right? So, a prime, wi a prime it out, and wi think di window man deh deh a install di window brackets and stuff to install di windows down di line and ting like dat. But di next video, yuh a go see di worst tiling job inna life. Cost mi so much money and ting, and then rob mi tile dem up and, now next video dat still, now, mi people, 'cause like mi seh, it a draw close to finish up di place, but I thought so. Father God put mi inna next direction and tell mi seh don't finish it up yah, man. So, inna next video wi talk bout dat. But right now, mi people, a weh wi a talk bout a di snow weh wi deh inna now, mi people. Yuh see dat, mi people? Right now, a snow dis now, mi people. Real ice, yuh know. Yuh understand? Real ice out yah so now, mi people. Dat mi a mek yuh know, yuh know. So imagine, yuh haffi get up 4, 5 o'clock a morning, yuh know, mi people, fi go a work, yuh know. Let mi show unu something, yuh know, mi people, 'cause some people think a joke, yuh know. A ice dis, yuh know, mi people. Ice, yuh know. Go inna yuh freezer a Jamaica, or yuh freezer wherever yuh at, and mek a ice ball, yuh know, mi people. A dis wi haffi come out inna, yuh know, and work, yuh know, mi people. So imagine now, yuh know, people, yuh come out 4, 5 o'clock, yuh know, negative 7 or 10 dis morning, mi see, yuh know, mi people, wid wind chill, yuh know, mi people. So yuh come out 4, 5 o'clock, yuh know, mi people. Mi talk to unu, man. Tek di camera. Yuh come out 4, 5 o'clock a morning like mi used to do, yuh know, mi people. 'Cause mi used to do salt truck job, yuh know. And seh yuh a try build all a one place a Jamaica, yuh know. People nuh understand weh wi haffi a go through over yah so fi mek dat work, yuh know. Yuh understand? People don't know weh wi haffi a go through fi mek it work a yard, yuh know, people. 4, 5 o'clock wi haffi get up inna cold. Yuh see di jacket? Yuh think a fashion wi wear dem ting yah over yah fah? A because it cold. So when a man, yuh see a man do come to Jamaica and a build up him likkle one property, him one bedroom, nuh bad mind di bredda, people. Nuh do dat, man. Ting deh break mi heart when return resident. People dem spend 60 years, 40 years, 50 years inna dis cold yah. And dem fi come back a Jamaica and unu murder dem. Yuh know much sacrifice and sufferation wi haffi go through inna dis? Eh? Unu nuh know dem tings deh, yuh know, so mi nah even talk bout Jamaica alone, mi a talk Caribbean or people overseas, yuh know. 'Cause a nuh just Jamaica alone people go back go dead, yuh know. All over, yuh know much sacrifice people dem haffi do over dis. Get up 4, 5 o'clock a morning. Snow reach all dem knee. still haffi get up and go a work. If dem nuh go a work, dem fear dem get fired. Bills fi pay, mortgage fi pay. Some a dem people have mortgage, all dem a 65 and still haffi a work. And di people dem seh, alright, finally dem pay off di likkle house. Finally, dem pay off di likkle car payment and likkle house, and dem seh, alright, cool, wi have a likkle savings. Mek wi go back a yard. And unu same one bad mind di people dem fi kill dem. Cause dem think because, oh, yuh think dem rich? A nuh richness do it. Ah, di people dem over yah work hard. Go a school, get education, dis and dat. Stuff weh unu can do over deh too, yuh know. But some a unu choose not to do it. And siddung and beg pon phone. Yeah. A so mi see it. Some a unu choose not to do it. Okay. Yuh go a school a Jamaica. Cause mi a Jamaican, yuh know, so mi just a gi a Jamaican example. Right? Yuh go a school a Jamaica. Alright, fine. Yuh drop out. Fine, yuh never get no CXC. Fine, only one job yuh can get, a likkle labourer job. Okay, so weh yuh nuh get a skills then? Eh? Weh yuh nuh go get a skills? Weh yuh nuh get a trade man? Fi train, teach yuh fi do something, go do welding, masonry, painting, electrical, plumbing, something. Weh yuh nuh mek somebody teach yuh? Weh yuh nuh go art, tek yuh likkle money and save it? Over yah so, yuh know, people. People haffi lef dem work and go a school fi better demself, yuh know. All have two job. 16 hours straight. Dem haffi a go, dem go home, dem spend one likkle time inna dem bed. And haffi come back out inna dis cold yah. Yes, cold. Because it cold, people. Yuh ears freeze off. Yuh think likkle heat when yuh stand up, oh yeah, it hot, mi nuh waan do no labour. Job. Because di sun hot fi throw bucket a. Mek mi tell yuh something right now. Whole heap a dem people a Mexican and Jamaican and Caribbean people up yah. When summertime come, a summer hotter than Jamaica. And dem deh up deh a do dem roofing job, dem construction job. All type a job outside inna heat. Because yuh have wind a Jamaica. When up yah get humid, no wind nah blow. Yuh understand? No wind nah blow. Nothing. And wi still haffi a strive it. Summer, hot, winter, no matter what di weather. Wi haffi out deh fi look it. Because wah? Wi a try look better fi wiself. Wi a try. And unu can try too. So nuh do dat, nuh do dat. Up yah so twice as hard. Yes, Jamaica minimum wage is garbage. Yes, wi understand dat. Our minimum wage pass garbage up yah, $15 a hour. Yuh know how much a one bedroom a Toronto right now fi rent? Eh? Not even understand, man. And most a di people dem who a complain bout minimum wage a Jamaica, dem don't waan go better off demself. Mi see my sister, wah she do? Go a school, get her CXC dem. Boom, get a call center job. She get above minimum wage. Way pass it. She a wah, only 19 years old. So when unu a come tell mi, some a unu waste unu damn life a Jamaica and siddung and a beg foreign people or family members over anywhere. All inna Jamaica, yuh siddung and beg yuh bredda and sister weh have a better job than yuh. Because wah? Yuh too worthless. A worthless, a worthless. Yeah. A mi a go tell yuh dat. Unu worthless down deh. Most a unu worthless. And mi nah talk whole a unu, yuh know. Because like mi seh, yuh know, my sister 19, 20, yuh know. And she get up go work and get her CXC and her subjects dem, yuh know. And go out deh, yuh know. Mi know people. Dem get up go do dem farming, yuh know, young youths. Fi show yuh, yuh know. Young youths get up go learn trade. And a live mek whole heap a money, 100,000, 150,000 a month. Yeah. But some a unu just get up and waan beg, beg, beg and chop line and do wah? Eh? And do wah? Eh? When people come a Jamaica, unu waan rob and kill dem, because yuh see John Paul over deh so a build one likkle house. Yuh think a rich John Paul rich fi build di house deh? Mi a build my house a Jamaica by myself right now. A 3 years mi gone from 2020. So wah now? 2020, 2021 mi start it, 2022. Next year, 2023. And mi still cyaan done yet. Because wah? Mi haffi get up go work. Yuh think dat it just drop inna people lap, drop inna people hand? Think a so life go? It nuh go so, yuh know, my people. It nuh go so. Wi haffi work hard over yah so inna cold. Yuh see, I see it white thing pon di ground, mek mi show unu, man. Cause unu think a joke, yuh know. When yuh see it out yah so, yuh think a chatting things dis out yah so, my people. A nuh chatting things dat, hear mi, people. Dat a snow, dat a ice pon di ground. Ice. Ice wi haffi get up and work inna daytime. Ice. God bless when summertime come and wi do get di nice weather dem. But majority a year a dis wi a look pon. Dem jacket yah, unu think, unu down deh think a fashion wi wear dem ting yah fah. Wi nuh wear dem fi fashion. Wi wear dem because it cold. Yeah, cause it cold. Yuh understand mi, people? But mi nah really tarry tarry too long pon it, yuh know, mi people. Mi just a mek unu know wah mi face over yah so, or wah wi face over yah so, yuh know, mi people. It nuh easy pon wi, yuh know, mi people. And a lot a people like wi seh go, alright, Christmas time a come. Unu a beg wi money. Unu a seh unu barrel nah come. Yuh think a nuh want wi want send no barrel, or wi cyaan gi yuh 50 or 100 or 200? A because wi don't have it. Yuh think mi a go have my last $500 inna my account and send yuh $50 outta it or 100 outta it and suffer next month when rent fi come? Yuh think mi can do dat? Wi haffi wait. Yuh nuh think wi know seh, alright, so it hard down deh too sometime. Wi wish wi can send all unu all a two, three barrel. Wi wish when yuh call pon wi over deh, wi can seh, yo, send John Paul or send Ricky Box, send Bobby Bugang, send whoever a five bills, yeah, man. Cause wi have it like dat. Yuh wrong. People dem over yah so cyaan even find rent more time. Sometime dem haffi choose. Yo, should I go out this week? Or yuh know what? Mi cyaan even go out this week, yuh know, mi birthday, yuh know, but yuh know what? Mi just buy a one bokkle and go settle it inside, yeah, man. A so wi haffi live over yah so. Wi haffi choose happiness or rent sometime. Some people have rent, car payment, insurance, food, credit card bill, cable, internet bill, hydro, everything wi have over yah so fi pay fah, yuh know. Wi nuh get nothing free over yah so, yuh know. Yuh know, if yuh nuh have no family member over yah so, dawg, name yuh suffer, yuh know. Dat mi a mek yuh know, yuh know. Fi show yuh over yah so hard, yuh know. No help nuh deh yah so, yuh know. Yes, yuh can go pon welfare and get yuh $400 a hour, $400 a month. Wah dat a go do fi yuh? Think $400 can help wi a month time? They might get a likkle subsidy rent. Yeah, subsidy this, subsidy me. Yuh know how hard it is still over here. If yuh want come a foreign, come live like one low life and boom, yuh can come do dat too. Yeah, government wouldn't mind yuh. Fah dat yuh want. But di hard-working people dem who come over yah and live over yah and a try fi mek a better. Nuh pressure dem, man. Dem cyaan help yuh out this month, man. Yuh know seh di people dem wi send yuh a ting a next time when dem can, man. Nuh do dat to wi. Nuh do dat to wi, man. Nuh do dat to wi. It hard everywhere wi go, man, mi people. It wicked pon wi everywhere. Like mi seh, mi a build this one house 3 years now by myself. God bless mi family dem who can lend mi a money here and there. Mi max out mi credit card, this and that. And mi still haffi get up inna cold tomorrow, cold mi a go in again, snow. Fi go work. Nothing nuh free. Look pon all my car, people. A ice dat, yuh know. Ice mi haffi go dig offa my car, yuh know. Ice. Cause mi nah go nowhere today, yuh know, mi people. But a ice dat mi haffi go dig offa my car. Yuh nah see dat a Jamaica. Yuh nah haffi go dig off no ice a Jamaica offa your car. Dat nah go on so. Yuh understand? But like mi seh, right now, throughout di video again, mi people. Like mi seh, a talk wi a talk, mi people. So, sorry fi di aggressionness, but sometime people haffi feel di aggressionness so dem can feel wah wi a go through over yah so, understand seh it nuh pretty everywhere. It might pretty pon Instagram, Facebook and YouTube. But it nuh pretty inna real life when yuh see some, so unu just protect di poor likkle people dem when yuh see come a Jamaica try buy unu all a one drink and buy unu a likkle one box wid a likkle piece a KFC here and there. Nuh pressure dem. Cause dem come a Jamaica just fi have fun too, yuh know. Dem nuh come a Jamaica fi mind yuh, yuh know, yuh, yuh, yuh and yuh, yuh know. A dat mi a mek unu know, yuh know. Wi nuh come down when winter come like dis, yuh know. A get weh wi waan get weh from di cold, yuh know. And tek a likkle break fi clear wi head, yuh know, fi come back a yard, fi come back up, fi come work again, yuh know. Because it nuh easy, yuh know. Yuh understand, it nuh easy, yuh know, so mi waan go start mi car. A 2 day now mi nuh start di car deh, yuh know. And it a get cold over yah too, yuh know, mi people. But yes, mi people, this is how far wi reach pon di house. Like mi seh, wi reach much further than this, yuh know, people. So mi go start try drop more and more video quicker and quicker now. Probably two. Probably drop a next one by Sunday. Two next week. Like mi seh, December mi a try fi go a Jamaica. Mi show unu from mi really deh pon di house, but mi nuh waan skip di processes. Di process dem part, which part wi deh already. and unu never get fi see it. Yuh understand? So now mi haffi jump back pon di vlogging ting. Wicked, I know. Yuh understand mi, people? But mi waan unu thank again, yuh know, people, fi like, share, and subscribe to di channel, yuh know, and stand, continue gi mi di likkle support, yuh know, mi people, yuh know. So a blessings, yuh understand? And like mi seh, love di comment section, yuh know, because unu always a give back unu feedback. And mi like dat. Yuh understand mi seh, mi people? So, like mi seh, a talk wi a talk, mi people, mek unu see di likkle process wi a go through of building dis Airbnb dream house out here in Canada, in Jamaica, while mi live inna Toronto. Yuh understand mi, people? Yeah man, mi people, mi need a likkle line up, but like mi seh, mi lost mi suitcase at airport. And now dem nuh link mi back. Everything inna mi suitcase, mi shaver dem, all a mi stuff dem, clothes, all a dem ting deh still deh inna suitcase, lock up when mi fi go a DR right now. But mi a go post dem videos deh fi unu too, yuh know, mi people. So unu don't get it twisted, yuh know. We think I went to Puerto Plata. Like, mi like di DR compared to Jamaica, yuh know, 'cause mi think di DR safer than Jamaica when mi go there fi tourists and vacation. Yuh understand? So, but like Jamaica a home at di end a di day, but if mi have money, mi da buy a one condo inna Sosúa and rent dat out too. So if people a 100,000 US dollar fi a nice two bedroom condo with pool and everything, yuh know, mi people. Yeah man, dat cheap. Yuh cyaan find dat a Kingston. Cyaan find dat a MoBay. Yuh see weh mi a go from now? So, and a nice brand new place dem mi a tell yuh now dem a develop too, yuh know, mi people. So if unu can invest and get something like dat too. Nice investment property, vacation property. When winter time like dis come up, wi can just boom and cut. Yuh understand mi a try fi seh, mi peeps? Yes man. So a dem type a vibes dem wi deh pon right now, yuh know, mi people. Yuh know seh a send mi a go send off a 50 dollar to mi cousin right now. Yuh man deh pon mi fi all a month, 2 months now straight, yuh know. But yuh dem not even understand. So a nuh send wi nuh waan send it. A have wi nuh have it more time, yuh know, mi people. But yuh know what? Just because mi waan dem fi just stop message mi bout di likkle money part, mi a go over Western Union or MoneyGram right now, as mi even speaking, fi go send off di likkle chillims. 'Cause dat dem call it down deh, likkle chillims. 'Cause dem a seh likkle 50 dollar, 100 dollar a nuh money. And dem nuh know how hard it is fi us fi work 50 dollar or 100 dollar fi di day, yuh know, mi people. A dat dem don't understand. But mi just go and watch it, yuh know. And mi seh mi go a Jamaica dis trip. A man or a soul don't ask mi for nothing. 'Cause when mi deh up yah, mi cyaan call a man or a soul fi go up a my house, fi even look pon di house, yuh know, mi people. Fi send mi a one video. Yuh know, mi people. A beg mi haffi a beg, yuh know. Beg, yuh know. Mi know it hard, unu cyaan go out there, but Jah Jah God, man. 6 months to a year, yuh cyaan even see. Yuh know what? Yuh youth deh always a send mi a money, yuh know. Yuh know what? Mek mi tek di, if a bus mi haffi go tek and a taxi, mi a go out deh fi di youth. And mek him see wah a gwaan and tek back a bus and a taxi, go back down. And mek him know. Yo, so di place look. Big up yuhself. Yuh know much family and friends woulda happy fi all dat. Yuh tek yuh time out a yuh day and show dem love deh. Next time when yuh call pon all a man like dat, yuh know, yuh call a man a foreign and yuh do dat fi him, yuh know. Di man yah seh, "Yo, cuz, send a 50 or a 100 come gi mi." Yuh think di man a go tell yuh no? Di man a tek him time and seh, "Yo, bless up, yuh know, 'cause yuh do dat fi mi, yuh know. Mi go send yuh all a bill a morning." Nuh seh a word. But unu nuh know bout dem kind a heartness deh. Nuh know bout dem ting deh. Yuh know much family member woulda appreciate dat. If unu just tek unu time fi show dem love deh. Yuh see yuh family, yuh bredda or yuh sista build a house next door. And unu cyaan send a video go gi di man or di woman and seh, "Yo, Kerry, Jerry, Kenny, a so di place look over deh so now, yuh know. Mi a go and update yuh. God bless di people dem support mi deh, yuh know. Soji and him woman, yuh know. God know, yuh know, and all di man weh a work pon mi house, yuh know. Because a dis morning di man link mi and seh, 'Yo, blood, yuh know seh di place waan cut down. Wi nah even go charge yuh, yuh know, cuz.' And mi nuh know dem people yah from Adam's Apple. A go mi go and buy land and meet dem people yah. And di man a seh, 'Yo, mi a cut down dat, man. Mi nuh want nothing from yuh, man. Just bless up yuhself, man. Have a good day. Mi a clean up di land fi yuh, so when yuh forward down, yuh see how it is.' And mi haffi seh, "Bumboclaat. Still have good hearted people a Jamaica, yuh know. And everybody bad over deh. But some people just wicked, man, and just mek yuh heart cross against dem. Yuh see it? But yuh still have di good, nice people dem though. Yuh understand mi, people? Yuh see? A cold, mi cold now, mi people. Yuh can see it, yuh know. Fi show yuh over yah, wicked man wi, yuh know, man, mi people. Hope seh mi all have some money inna mi pocket can send off, yuh know. And people a nuh even tek debit, mi nuh know what kinda business dem a run, yuh know, mi people. But people, a yah so wi a go end off di video, yuh know. Mi want unu just go and watch di painting process, di priming process right now, and di likkle window installation of di columns and stuff. Mi want people, mi want unu like, yuh know, share and subscribe and push di words out, yuh know. Push di words out to di people dem, man. Mi know people dem understand, man. Wi nuh rich over yah so. Wi work hard and a cold right now, a freezer box. Cold like ice. Colder than ice. Alright. So people, please like, share, subscribe. Yuh done know it's your boy, Director J, 416876 Jamaica. I'm out.